martanyang kita. Ali Tuhan Jehovah na barhabang so di banu gijang. Go puji-pujian mardongan mulia ti mali Tuhan kupasahat rohanami Tuho. Siala asi dohot hol ni roham ali Tuhan. Na totong madongani hami. Mangiring-iring lakanani buihani sahat tu bagas joromon ali Tuhan. Memuji pasangan poko. Ali Tuhan satu kinai nang marsar mahami dot hatam nabadiyaya di Tuhan. Ho mana mangaramonti ate-ate dohot pikiran nami be ali Tuhan. Asa buih hami mangetu si jala buih hami ulaon hatam di ngulu nami si pari. Sung-sung ni doli Tuhan ho mana mangaramonti namanya gugu dohot habisukon tu nah kosong nalau pasahaton barita nauli marhite-hite goar Tuhan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Shalom madihita saluhutna horas selamat hari Minggu. Amanginang haanggi na pinaribot na ningolongan di bagasan goar Tuhan Yesus Kristus. Noang masaur mengita di hata di bata imana di enet sian buku pesalmen bidu 140 mamuk gamay sian ayat na parjulu tolhas tu ayat na pasapuluhan pesalmen bidu 140 mamuk gamay sian ayat na parjulu tolhas tu ayat pasapuluhan ujaw matuhita sadutna pa iu tamu madi rohamuna songnom madi dok bisi. Haleluya. Ale tondiku puji ma Jehovah. Pujiokku ma Jehovah salilingau mangulu. Sai ende honokku do debataku saliling adong do peau. Unang marhaposan hamu tuwakka pangarajai tu anak ni jolma naso upeok panupahion di bagasan ibana. Ia ruang sebut to dinai mulak ma ibana tu tanona. Diari na sasadai pesa masudit akka sakap-sakap nai. Mertua ma manangisi nama pahit di batas jakko pangurupina. Marpakirimon ibana di Jehovah di batana. Sitop palangit dohot tanoon dohot laut rodi isina sudena. Si ingot hasit tongan rodi saliling-lilingna. Si patikos uhum tu akka nani rupat. Si lehon si panganon tu akka namali. Jehovah makar hari akka natarate. Jehovah patonggor mata ni akka nama pitun. Jehovah pahe akka natuki. Jehovah makaholongi akka partiko. Jehovah mengaramoti halak na buruk. Ibana mardugoyhon akka na sopot somarama somarina dohot akka nama balu. Jala di palipik yang godala ni akka perjahat. Jehovah do raja rodi saleleng-lelengna. Di batami alision marsudut-sudut do. Haleluya. Ido ianggo sahatna. Jala topik hatani di bata di minggu ta sadaryon ima mangaradoti nasa nati nokpa mangaradoti nasa nati nokpa mono di bahasa Indonesia didok mai mengasihi bumi dan segala isinya mengasihi bumi dan segala isinya amanginang haanggi na pinarimo nani olongan di bagasan goar di Tuhan Yesus Kristus. Molo hita paidaida lingkungan sekitar ta manang alam semesta na adong di tanah tung macai gudang do hauliu na hitaida bar isarani isarano cepek ima bunga na hita suani anggo biasana akka inang mau atik akka kaum inama na manuanon manang na mangarawaton. Jala dalam tari dan musik hauliu ni molo mana tak pita sian sada dolok isaran i mana tak pita sian dolok
Setas berita ima salib kasih. Terido masudi haulion ni ruras itu. Adong matarida akka jabu, adong matarida tutu akka hauma toba tarida tumace ulik marjojo bereng. Kita berupe mau di bereng langit. Tumace ulik apalagi mau orang pelang. Lam tarida musi haulion ni mau lau kita tu lau manang na tahu uli nai tahi dau naiki uli nai tahi idau lasniari na mainari na manodang uli nai idau dekke na marlangi molo di laut kita bereng uli nai tahi akka pemandangan na toruna na digitcan uli na ditol uli sudah uli jala manginang dakolan hauliuk kape na buhi hita ida dakolan hauliuk kape na buhi hita bereng buhi do isarani hita bereng mata nyari sinar ni mata nyari anggo om sinaron menubut nyari tumacai mantap tumacai rekod terlumubi di masa noai pandemi COVID-10 siao dianjurhon tim medis tu asa majom asa do aka COVID nak soni pasien ko dianjurhon do asa majom jela songoni do tong akka nama sai jela ya hujara menurut ilmu pengetahuan bahwa sinar matahari sangat baik untuk memperbaiki tulang atau dalam perawatan tulang. Amanginangan ni nolongan contoh kecil na asing manusia mulu hita bereng lau anggo sila tulang sinod do kita mangandekke mulu dalam sian tawati mulu sila tulang sinod do sira sinod do bema mesir mulu sada siya lano ndang marsira tutu habar do anani i marlapata kido hape ima akka natinopai ima akka alam semesta lingkungan isarani mo siya manginang ado mulo taringot tu lingkungan bui makhluk hidup manang na binatang manuk memang mulo didikir natin mulo maghempon jomah ba alarm ini deh, gue pakai alarm. Alay, sa sitong na mulu ada orang sorong handphone. Aduh, mandungi jom. Ima tawak ni manu. Ra amangina, arung bebe, kolak ni noy mo deh. Kolak ni tikion manu, mandungoy kita sien mudum tai ade. Hidup. Sada pe manu kurupani di sada huta. Bui madumoi sada hidup satu tai jala damang dainang lam hita bereng matutu dakolan haulio alai marguna do nasana arong di portibio damang dainang nani olongan masuk mamusehita molo disikut tuhita puasa arong haulio ni tutu haulio ni arong di portibio puasa arong portibio jala isi do nah mabahin portibio alana molo secara pengetahuan hidup do sesuatu yang ada tidak ada tanpa si pengada alani damang tenang isi do nama apa langit tano dohot nasa isina nama gulmit di tano on nama langit di laut nahabang di udara molo kita halak na porsi amangina takas dora kita do di batado manoppa sadutna di batado manoppa sadutna damang denang nani holongan taringot tu panopang ni portibio rame mangaso magbihita bigi dak asing bihita bigi
molo mandok pada mulanya tahe sian pau TK SD kelas 1 hidup. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Dimulanya ditoppa di batata langit do tanah. Kamangina sianipe sada bukti di molo hita anak na porsia tutus itu do porsia. Na debata Jehovah debata na menjadi on na manok palangit do tanon. Buhay may hita bereng jala hita pahihut-ihut di buku sada mu sabit du sada ro di ayat manang na dibiddu badua unik. Buhay may hita bereng di sini debata saluhut debata do na manok pa saluhut na adong di tanon hajak kajang mataniari bulan bintang duhut-duhut suasuanan nama perbuih sungai laut binatang nang salut nama kulmit di tanah on tung macay unido sudi ditoppa di bata jala dumuli sudi dumuradi sudi HP ditoppa di bata wah magina ditoppa ma jom ditoppa ma jom ima si Adam dungi asa adong dongan di bawai di masih ada mi topama si Hawa si tulang rusuk ni si Adam jangan takas tu kita boto di lihut dewata adotona tu jomai asa mangaraja asa diraduti mengelola akan asa natin ang panay. Damang linang nanihulungan ni bagasan buwan ni Tuhan Yesus Kristus. Molo hita bereng. Turpug minggu sa darion ima siya pesampe 140. Raja David manang parpesan menon maka tidak kon hapor siyaw. Ima marhidi ede pamujiot tu di bata. Dia tidak kon ibadah do. Na debata do si toppa langit dohot tanoon buhay may hitaida di ayat napa onok di ayat napa onok takas do idok ibadah si toppa langit do tanoon do law ro di isina sudi jangan ada mengindahin debata tayo dada hulas itu palangit do tanoon alay debata na buha alay debata na sama dia musik buhay mahita pa igut tohas to sa ulo didok maisi debata si ingot hasit toman ro di sa liling-liling debata si patikos uhum tuakka na nirupa silihon si pangalong tuakka na mali makarhari akan natarate patonggor mata ni akan na mapitung pahehe akan natuki makahulong akan natibor mangaramoti halak na buru margugoyhon akan nasopot na somarama somarina dohot akka na mabalu dungi palipeho dalam ni parjala jala de balatai raja di saliling ni liling alani do damang dainang pola di dok parpesalmen manang si raja David hata haleluya di nama muka dohot di nama lucu hata haleluya tutudang asing be dihita salutna nunga somal hita bigi hata haleluya haleluya namarlabatan may puji ma Jehovah puji ma debata wasa dipuji parpesamen ala nunga di jala nunga di ida ibana pabayan ni debata namabain parpesamen
longan situ tuh terheran-heran mulu di dokter istilahnya wah alani itu jala obani itu di dok ibana di ayatnya perjuli ale todiku puji ma Jehovah ale todiku puji ma Jehovah na perjolo manginan ibana sendiri do dia rahon sama muji Jehovah dungi idok ibana ma puji ma Jehovah saleleng au mangun saleleng au mangun saya etihonok kudo de bataku saleleng adong dope au adong komitmen adong prinsip ni si Raja David ima totong memuji de bata saleleng ibadah mangun alangido damang dahinang nanya olongan di suara ibana mah tu bangsa mai ima bangsa Israeli di ayat 24 idok ibana unang marhaposan hamut waktu pangarajay tu anak ni jolma nasok upeok panupahiyon di bagasan ibana ia luar subut tu dinai mulak may ibana tu tahun diari na sa sadaype sama sudi sakap na damang din ang nanihulungan di bagasan buwan ni Tuhan Yesus Kristus takas do panidangiyon ni Raja David na taida marhite tukpukon jala damang din ang nuain dakola tubang so Israeli alay di pasingot di bata mahita di minggu sadaryon marhite tulpukon marhite hatanaon asa na parjulo gok puji-pujian tu Jehovah manguluttan gok puji-pujian tu Jehovah manguluttan buasa ikon gok puji-pujian Jehovah tu Jehovah manguluttan ay ibana do manopang salhutna di portibion jala ibana do totong mangaradoti salhutna tinopanay dahil tinggal na di topanay ibana do raja di saliling di delingna ibana do patasirohan na sumurong tu salhut joma ibana do paruhum nasi tong alani do damang dena mau do hita garuk madobot sian kudu matay hita puji madibata mulu na mulu pita hita puji madibata manguna silo kita hita puji madibata ali Tuhan mau lihat perdinggan besar ali Tuhan do Jehovah nasati Hodo Jehovah na totong malihugo kutuwa mangula sila. Hodo Jehovah na totong malihug haulion di bagasan ngulpon. Jala damang dena buhay mahitalaw puji-pujian ni marhite tangyata marhite edde jala marhite pabayanata maradokton salut na ditokpay naing manian linggan asa tarida ma natutu kita memuji Jehovah di bata si tokpalangi dohota nopana ni doang mangina alani halongan tay nakin nah kita taringoti nakin mulai tabere haulion di sekeliling kita tungluang situ tuh kita di panok-panok begitu sempurna sehingga keindahan kecantikan terlihat tertata dengan rapi. Damang nenang dinirot di mata di masjid kita. Ngaradoti. Napadua naman na totong marhapo sa tu di mata. Totong marhapo sa tu di mata. Jujud do arang joma marhaposan tu akka pangaraja manang sigudang atak
marhaposan tu jom. HP gabilu penasida molo jom mai dan si haposan ni. Pasti do ano kekecewaan molo marhaposan tu jom mai kita. Nang peibana adong kekuasaan na, adong jabatan na. Ay molo ngatos hosana nanginan. Ay molo ngaruar nak midok kodinay. Mula doy tutano daging nay. Mula doy ba na to si pesan masudi. Salpu masudi. Alay holat tu di bata manyan hita marhaposan. Puasa. Lihonom nama tu hita nasa narikot. Lihonom nama gugu tu hita ramotan nama hita. Dungi sonang ma pakilala atta. Jala manginang jol mana marhapo sabtu di bata. Mangulahon khobar tu lomo ni rohani di bata. Termasuk ma tonani dewata tu jol ma makin nanunga ku taringoti hami. Imam mangarjai dek akan lau dohot pidong akan martonga-tonga langit ro di sudi binatang akan majir di atas kanong namar lapatan mai amanginan neng mahita nian mengaraduti neng mahita nian memperhatio merawat memelihara tumbuhan binatang nang akka salut na tinopani debata songon topik di minggu sadarion mengeraduti nasa na ito pak unang do ala ni kiserakahan unang do ala ni hamokkuson siga kita baik akka na tinopani debata itu kita mendena napatulungon aman ang idok hata ni debata jamita minggu sadarion kita imam mangulau pulau para sirwau mangulau pulau para sirwau ulau para sirwau imasada ulau mangurupi dongan joma na marhamurangan dongan na marhamut niroha na marsitau na marsai dohot akka lan na asin amanginan jujud do adong halak jala halak na porsia doon pilih kasih mengulaun para sirohon olodo holat dongan si somat sabing olodo ala orang penting na sida ternama na sida gabi olo lupa jala gabi malas mengulahon para sirohon tu jelma na benar-benar na betul-betul membutuhkan kita. Alani sudah mendena unang manian songon kita songon halak na porsia. Unang manian anak adong maksud tertentu, unang manian anak adong tujuan tertentu. Mangulahon para si rohani. Moluhita halak na porsia dasar ta mangulahon para si rohani. Ima ala nanunga di bata do barjulu marasi rohatu hita nunga takas para si rohani di bata tu hita amangina ima mulu hita kristeno nanunga mati do anak nasa sadai ima Yesus Kristus manobus dosa alani udah mendenang sasitong na dang adong beban sasitong na ringan na mehita jala sasitong na di bagi salah senirohan na mehita mengulang-ulang parasi rohani kita ulang mangyani di bagasan holo songon holong ni debata tu kita jom songoni na kita baik holong ta tu dongata sama hita alani do
memang tekas donakin molo di bagasan bahasa Indonesia topik tadi dok mengasihi bumi dan segala ciptaan berat yang menginam dakolan mengasihi doang tak sama kita api itu nak didokon segala ciptaan termasuk tujuan ciptaan termasuk dari tempat termasuk ternyata ikon kita haulungi do lingkungan tak undang mania kita mapaloko sampah sembarangan terlalu lima tu sungai unang manian adong sian kuriet tahun nah gabe perusak lingkungan isarani menebang pohon bodoh menebang pohon salah ale memang pohon yang benar-benar sudah layak ditebang dan ada istilah tebang pilih jala molonga dipilit ditebang di bawah musik getih di bawah musik getih artinya di sini tetap mengaruti tetap memelihara alanido sa sitong na dabang dena ulaw na borak situ tudo alay ikon kita ulaw dorang ina makaholongi siang holongi donakin gawe tubuh tindakan tubuh pamainan ima manganaduti mana memelihara asa kita ingat mah dabang dena di pasahat Jehovah di mataru kita adong tugas doh tanggung jawab ta gabi halak na korsea ima mangaradoti na sangat dimampak kita haulu gimaisan ay sini duhita buwe mangulu alani do namang denang ang giat na tutu tuhatta nama parguwi kita mangulahon na hubar tuhatan ay di parguwi tuhatta meta jala selamat hari Minggu mah dihita sa luhur mah amin martangyan meta mau liatin mari Tuhan toho si tutu wali Tuhan dipaingot hatam na badaihan di minggu sadaryo na adong do tugas do tanggung jawab nami gabi halak Kristen mangaraduti mapawiuli maparate nasa natin pa jala makaholongi nasa natin pami terlumuwi ma dongan nami coba alani do ade Tuhan ho manatongtong mangaramo ti hamide digalup ulang nami ade Tuhan asa tutu si tutu mali Tuhan hami pataridahon nanu gabalua do hami di baik ko sialan ini ade Tuhan hami ulang saluhut hatam nanu di pasahan ko Tuhan mau liatin dari Tuhan ho mana mangaramuti lakka nami ho mana mangaramuti tangan nami daging nami todin dina mangulah dina sa minggu tunglongan situ Tuhan dohami ali Tuhan di baik nasa natin kami di kolektibo alani dole Tuhan puji kupas kana paham saliling ni liling na saliling Tuhan ali Tuhan mau lihatin ma ali Tuhan sesama dosa na pangalasyon nami unang tarabat paso-paso nalaw silihonom Tuhan marhite-hite buat niya Tuhan Yesus Kristus martanya kami Tuhan amin.